Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. D3 Bio. Ako si Karen, nadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kang naghinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visio. Ang visio nga may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapili nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Takog ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, ganit may daog ka. K5, takog ka, ilogo mo promo! Magpamati pirmi sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag hindi na paglisua ang imo radyo. Kay kung madakpan ka sang amon grupo, pwede ka makabaton sang mga papremyo. Kung ikaw ang madakpan nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, instant nga makabaton ka sang isa ka coupon. Kag hindi lang ina, kung may maipakita kapagid nga mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, My TC, DTX Coffee Mix, kag iban pa, pwede ka makakuha sang hasta 5 ka coupon. Bantayan sa aton live programs ang pag-raffle namon sang inyo mga coupon, kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan, kag masabat mo ang amon tawag, taog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag, kag kung hindi mo masabat, magagabot kami liwat sang lain naman nga pangalan. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay, kag dikto mo himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ilugo mo! Ilugo mo! Ilugo mo! Pinaagi sa DICE, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka ba sang consolation prize nga DTX Coffee Mix? Wala sang pirde kay sigurado may matagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5, takop ka, ilogo mo promo! Bantayan sa hindi lang gid madugay, El Castillo. My TC. Ang alkaline nga vitamin C. Dali, sige, ang una yan, niwang-niwang sa akin, wala gid ko gana magkaon, kag sagay lang ko ubo, hilanan. Insulayan ko pa, no, ang My TC, kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa My TC. My TC. Mga butika. My TC. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dysmenorrhea ako. May nag-recommend ang My TC Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months, 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako ng menstruation, nagigit ako makabatsyag sang
sakit. May DC mabaka sa mga butika. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Masunod na subong nga aga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Alas 7 tugtong alas 9 sang aga. Diri lang sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampiyon nga istasyon. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Congratulations! Ryan Panase, sang barangay Tanza Bonifacio City Proper. Kay ikaw ang nagdaog sang bago nga rice cooker kag 700 pesos sa K5. Tapos ka, ilugo mo promo! Salamat kay Dr. Rameloy kag sa mga staff sang K5 kag sa DTX Coffee. Mamate, mamoy pala kung kamo man malabayan kag malakpan kamo sang K5. Gani mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basi kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Ilogo Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka. May daog ka! Nestor! Ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplantsa. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes! Tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX
DTX 500. Ikaw ba na ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 Salrican Effective. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, las 7:18 sa aga. Oras kinadulong sang The Power Trio, DTX 500, D3 Bio, kag Mighty C. Mga ka-K5, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala at pakikinig sa inyong kampyon na himpilan. Ngayong 2026, sabay-sabay nating salubungin ang mga bagong paghamon sa ating buhay. Ang K5 News FM ay patuloy na maglilingkod at maging kagapay kahit saan, kahit kailan. Ito ang tahanan ng kampyon sa balita, kampyon sa serbisyo publiko at kasiyahan. Ito ang K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo nga wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mami Asun Pineda, Sir Jesse James Garvilles, kay Ma'am Maika May Benedicto, Melky Calambasa, Leon Iloilo, Ma'am Aisha Ahmad, kay Sir Cesar Erecre, Ma'am Evelyn Erecre, kay Ma'am Mafi Dumali, Flordeline Hinabe, Remia Panes, Ma'am Bings PSG. Are you better today than yesterday? How's life treating you right now? Is life good and kind to you? Or is life bitter to you? Anong pagtrato sang kabuhi sa imo subong? Mayong pagtrato sang kabuhi sa imo? Or medyo mapintas ang kabuhi para sa imo?
7:21 saga, oras sulong sang Mighty C kag D3 Bio. Balik na sa office, balik na sa eskwelahan. Tapos na ang observance sang Evilio Javier Day kahapon. Ika-40 katuig nga anniversary sang pagpatay sa Antiqueño hero nga si the late Governor Attorney Evilio Villaflor Javier. Tapos ng holiday, tapos naman ang holiday. Tapos ng holiday, kundi tapos naman ang holiday. Tapos ng tandayanay kay may trabaho na subong aga. Let's go straight sa mga headline ng mga Pangulong dinalan ginadulong sang Mighty C kag D3 Bio. Mga issue sa West Philippine Sea pagkasabton sang PCG o kon Philippine Coast Guard subong nga aga diri sa Foro de los Pueblos. Island Barangay sang Concepcion kag San Dionisio mapasugaan na. Mga bata subong henerasyon mahuyang suno kay Senador Robin Hood Padilla. Bali Binoy niya sang una mga dekada 80 kag 90 nga kabataan. Why tanda kay sindi kag salapo katinaga nga depressed or depression. Subong bata nga may gatas pa sa bibig niya man niya, I'm depressed. Nya kahuyang sa inyo. Kay saga lang mo ka kote sang cellphone. Bisan paano daw may yara man ni sang punto subong si Robin Hood Padilla, no? Bangod sang influence sang social media, Ma'am Laura Sumagaysay, Sir Vernie Di Ala, dira sa Tohonka Motors, ang kabataan subong, bisan pangara silang tanan, hapos ang tanan, magkaon sila, i-click lang nila or tumukon lang nila ang ilang cellphone, order sila online. May salakyan na, duwa ka do, palang ang katuan nila, masakay gid sa car, or gani, masakay sa tricycad, kaya hindi gusto nga mayabukan. Pero, emotionally and psychologically, Pastor Ron Pancho, ang mga kabataan subong is being attacked. Si Binoy Robin Hood Padilla, pamatian tablaw, ano ang inyong, anong mahambal mo siniabi, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Betty Soloso, istoryan pa niya, no? Kaya ang kabataan bila subong, no? Ay iba misguided mo, kuan lang, urondan ng lawas na, ibang gani sina daw kanambla nagbukol-bukol ang dughan niya. Ibang gani may pagani maglagong tingog niya, nagurugugma. Tapos kinbayaan kuan sa depressed na sa dayon. Di daw matyagan mo bla daw ay na bla daw misguided and misplaced ang mga prioridad sa kabataan subong. Amba ni Robin Hood Padilla, nya kayong mga kabataan ngayon, mga mahina, kayo mahuyang. Mamatiyan tabla si Binoyo. Mga bata po ngayon, sad to say, huwag kayong magagalit sa akin. Ako, maraming batang magagalit siguro, pero pasensya na kayo. You are weak. Hindi kayo katulad nung panahon namin na hindi kami iyakin. Natuto kami sa kalsada. Natuto kami na huwag umupo, umiyak. Nung panahon namin, hindi uso yung salitang depression. Hindi ko nga alam yun kung ano yung depression. Ngayon, batang maliit, sasabihin, I'm depressed. Ang mga bata po ngayon, I'm depressed. Kung ginasaga mo, declare na nga, I'm depressed, I am sad, I am poor. Death and life are in the power of the tongue. May gahom ning aton nga tinaga mo sa halungan ta. Dapat ang aton tinaga nagagwa sa aton nga baba, ang tinaga sang encouragement sa imo kagalingon, sa imo sigkatawo. Ngayon hindi mo paghikayan kung daw hindi malaman namin ang ihambal mo, i-post ka na lang. Dibla circular verb yape. So may punto man si Binoy nga ang kabataan subong not all man. Amo na nga train up a child in a way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Ang ginahimo mo, Ma'am Viole Belenson, nga kada Domingo, ginadala mo si Buboy sa Sunday School, upod ka mo ni Ma'am Lodet, ni Ma'am Julie Bayoneta, kung may tsimpo siya. That's a good investment. Para nga si Buboy, Ma'am Viole, samtang arap pa siya formative years, mga formative years from 0 until 7. Ang mga formative years ng kabataan, ngang innocence nila arap pa bla. Pero baglapaw na sinadra bangod sa influensya sa social media, influensya sa komunidad. Nagakuha na, may mga lakot ng ilang mga batasan. So dalon gid kag be grounded sa pulong gid sang Dios. No, grounded gid dapat nga may fear of the Lord. May kadlok sa kabataan
may kadlok sa Dios. Ang kabataan subong way nagali-kadlok sa ginikanan nila. Bisan sang unaya, magaling ka sa balay, dapat nga malisinsa ka niya, Nay, Tay, paano ko, Tay? Nay! Kasabatan si nanay mo, Corning. Ano oras ka uli, Noy? Nay, si Roman, kuguroy, manamo malagaw pa kami, Nay, ni Louie, kag ni Jerdwin, kag ni Dexter, kag ni Randy, kag ni Erwin, kag ni Ronald, kag ni Rico, ni Raven. Duro. At least kalisensa, no? Dason pag-abot naman, Ma'am Donna Silorio Sapio, Ma'am Raquel Gubatanga, hado ka o nag-kiss or nag-amin, Nay, Tay, jadon ko kundi weekend na, pag Lunes kay mabalik ka naman sa syudad, kundi hangguda ya ibo nga balon sa Lawrence. Kay na please mong ginikanan mo, pero nang iban paghalin sa eskwelahan, ang bag ihaboy lang sa dook, way gani ka ilis ka uniforme, halaligid ka magsige naman ka kusipad ka cellphone. Sugoon nga, imo sana ya pinggan, ya mga rugasan. Wait lang, ma! Pag ang balon mo kaysa sila pamisog mo. It is because why na sila sang spiritual life, no? Tanan na lang ara nang sa social media. Daw mo sila friends. Mga virtual friends. Pero in reality, why gani sila gaistoryahanay? Friends lang sila kung naroon sa cellphone eh. That is why nga we have to guide the young generation. 7:28 na sa aga. Foro de los Pueblos. Mga nagapamati dira sa buong trabaho gid, mabakati, gamay lang sweldo ko. That small salary of yours is better than waiting for someone to give you money. No? Hindi ka na magnganga nga para tauan ka. Ayuda ka gobyerno. Kupitan pa nila. Inambisan gamay-gamay lang Ma'am Sally Pampliega, Mami Asun Pineda, Sir Romy Basmanyo. That small salary of yours is better than waiting to give you money, for someone to give you money. Hard-earned, honest, kag dignified. Nga ginalinan sang kwarta, may kalipay ka. No? Sang sa easy money, beligya ka sa bu, nagpang-scam ka, nagbinotig ka, nagtsupi ka, nangulam ka, way kabayad-bayad. Ikaw mismo, way ka sang kalipay. Am I correct? So, practice kita sa mga small steps sa aton nga pag ginawi. Foro de los Pueblos. 7:29 sa aga. We'll pause for a quick break. Magbalik ta aton morning devotionals. We will be talking about anger. No? Anger. Anger is just a letter away from danger. Biglang anger spelled as A-N-G-E-R. No? It's just as a letter away from danger. Ang danger kundi D-A-N-G-E-R. Di kon angry ka permi, Sir Andy Po Garrido, Ma'am Violi Belenson, Ma'am Mila Bilhira Pedrajas, Ma'am Sally Pampliega, laban-laban ara kagid sa katalagman. 7:29. Pagbalik naman by 8 o'clock, may kaupunta si Commodore J. Tristan Tariela, ang taghambal sang Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea issue. Atong klarohon namang issue subong nga ginatubang sang gobyerno kapin pa sang West Philippine Sea. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi
Mighty C, Protektado ka pirmi, Mighty C, vitamin C. Para pirmi malipayon, inom og Mighty C. Pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo. Tungod ang Mighty C, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, protektado ka pirmi, Mighty C, vitamin C. Para pirmi malipayon. Tungod ang Mighty C, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, protektado ka pirmi, Mighty C, vitamin C. Para pirmi malipayon, palit nag Mighty C. Does your underarms stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sulayunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Hanggang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo,
Serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 7:38 sa aga. Oras dulong sang The Power Trio, DTX 500, D3 Bayo kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. By 8 o'clock ka panaog, bantay ka mo sa aton exclusive interview karon kay Commodore J. Tristan Tariela, ang taghambal sang Philippine Coast Guard sa issue sa West Philippine Sea. Kaya magita sang dapat nga hibalon karon sa iya, parte ni sa aggressive confrontation sang Chinese Coast Guard vessels nga sige yapon tong ilang pagpapiswito sang water cannon nila sa mga sa kanyang panagat sang Pilipinas. Amo nang ibang tong mga mangingisda to nagakapilasan kapin pa dito sa Sabina Shoal. Tapos ang issue sa geopolitical friction. Ang Pilipinas ang nagapadalom sa iyang security ties upod sa Japan kag sa US sa paghimo sang joint military exercises sa riyon. Sa diin, gintawag ini sang China nga provocative, doga pang garit-garit ko ng Pilipinas. Tapos, ining territorial aggression. Ang China padayon sa pag-challenge sa Philippine patrols. Kag ginadeclare nila ang unilateral nature reserves nga ila kapin pang Scarborough Shoal ni Nuitio Sumbong. Sabay kay iso karon nga klarohon taman kay Commodore J. Tristan Tariela ining environmental damage. May mga report nga ang damage sa coral reef ang ginatudlo bangod sa Chinese maritime activities sa lugar pareho sang Rusol Reef kag Sabina Shoal. Kag ang resource security. Ang dispute ang inaway, direkta nga nagapamahog sa palangabuyan sang ginatos or sang linibok ang mga Filipino fishermen kag raise concerns sang ilang future energy supply shortages. Ang matabo sini panote exert nga ato ni bisan pa nga may on-clause ruling na United Nations Convention on the Law of the Sea on-clause ruling nga iya sa Pilipinas ang pag-iya sa West Philippine Sea. O galing Sir Jesse Hamoles, Senior Ma'am Marilu Hamoles, Sir Molong, Sir Dan Calvo, ang mga Chinese hindi magaling. Ginapilit nilang ila. Kaya pamangkot sino nagpasalig sa ila. Sino nagpasalig sa ila? Sino ang mas nagpabor sa China sa nagligad kan administrasyon now?
Tama naman ako, obvious to nga si Duterte to, si Rodrigo Duterte to, yan maki-China to. Ilan to, bala? Sinong manugtagol niya sang Chinese subong sa Senado? Si Rodante Marcolita. Drawing-drawingan niya lang ka dati. Abogado mo, abi mo daw, tanangin hambal, daw gospel truth bla. Hook, line, and sinker, iba mapati, dayon nga, husto yung hambal niya. Gali kay kanya ka, ang istorya niya kaplapaw bla. So ini nga maisu bantayan karon sa aton exclusive nga pag-upod kay Commodore J. Tristan Tariela. Foro de los Pueblos. 7:42 na sa aga, today in history, balikantang nakaligad. 127 katuig nang nakaligad in 1899. Ginatawag ini nga Fall of Iloilo City. Ano natabo diri sa Iloilo? Sang February 12, 1899. Sa aton nga today in history. Kasunod sang standoff sa US Forces sa idalom ni General Marcus Miller. General Marcus Miller sakop sang Amerika ang Iloilo City. Sa din na persa ang Filipino Revolutionary Forces sa pagpanguna ng General Martin Chofilo Delgado kag Teresa Magbanwa nga mag-isol, mag-retreat matapos ang ang standoff kag pagsulod sang US Forces diri sa Iloilo City. That was 127 years ago. Foro de los Pueblos. February 12 in history of 1970, 56 years ago. May gintawag nga first quarter storm rally. Ano ining first quarter storm rally? Ini kahublagan for a democratic Philippines. Kagin hiwat sa Plaza Miranda. Ang Plaza Miranda, public square ini, nga ginapalibutan sang Quezon Boulevard, Hidalgo Street, kag Evangelista Street sa Quiapo, Manila. May 50,000 ka mga tao ang nagpasakop sa protesta batok sa imperialism kag fascism. Foro de los Pueblos. That was 56 years ago. Gintawag ato nga first quarter storm rally. Foro de los Kimabaga Pueblos. first quarter sang tuig. Mga bulan ini sang Enero, Febrero, Marso. Munang first quarter. Ang second quarter from April, May, June. So nasulod sa first quarter ng Febrero, ang natawag nila nga first quarter storm. Foro de los Pueblos. February 12 in history of 1837. 1837 or 189 katuig nang nakaligad ang pagkabunag kay Jose Apolonio Burgos. Si Jose Apolonio Burgos, isa sa tatlo ka martyr priest nga kilala bla nga Gumborsa bla pa Sir Bobby Riman, Sir Jesse James Carvilles, Gumborsa, Gomez, Burgos, Zamora. Si Jose Apolonio Burgos nabunag sa February 9 of 1837. Kag sang February 12 ginbunyagan sa kay ti among tinawaga ya sa mga malam bunyag ang baptism ya kun may pag-insindi ka na amo nang natawag nga baptism pero sa Katolikong tawag sini is bunyag. He was born sa Vigan, Ilocos Sur, kag ginbautisuhan ini sa dito man sa lugar. Si Jose Burgos, opod kanday Mariano Gomez, kag Jacinto Zamora, amo ning acronym sang Gumborsa mo. Amo ni silang tatlo ka mga pari, kag patay pagi sa Garote. That was February 17, 1872. February 17, 1872 or 154 years ago, manog 154 katuig na sa Pebrero 17, ginpatay sila dito sa Gumbayan or ginatawag ni subong nga Luneta Park sa alleged nga sedition. Foro de los Pueblos. February 12, 1809 or 217 years ago, nabunag ang ika-16 nga presidente sa Estados Unidos, United States of America, nga si Abraham Lincoln. Si Lincoln, ano ipakita ta? Foro de los Pueblos. Si Abraham Lincoln, 1809 siya nabunag 217 years ago. Siya ika-16 nga presidente sang Amerika. Foro de los Pueblos. February 12 of 1999 or 27 years ago, dumduman nyo, si US President Bill Clinton. Ang US Senate nag-acquit, naghilway sa iya sa impeachment trial.
Ang kaso to ni Bill Clinton at that time, Pastor Bobby Iriman, Sir Edgar Iriman, Sir Jean Ray Simmons, Sir Nonito Sumbong, Marilu Hamoles, among perjury, kag obstruction of justice. Inibangod sang kaso niya sa ato balang iyang illicit love affair sa White House intern nga si Monica Lewinsky. Pagkitata si Lewinsky. Si Monica Lewinsky, na iskandalo to Sir Christopher Piape, Sir Dan Calvo, Sir Alan, bangod nga ti ara gito sa akto nga mayara sila sang illicit relationship ni Bill Clinton. Ginkasuhan sa perjury kay ti bangod nga under oath pero nagbutig sa ginpangsaysay niya sa iyang pagtubang niya sa trial sa korte. Kag ang obstruction of justice. Ang obstruction of justice, Sir Christopher Piape, kay Sir Alberto Esportuno, inang ginhambalan niya ang mga testigo, ginbribe niya, gingamit niyang iyang influence as president. Pero in 1999, February 12, he was acquitted sa kaso niya. Ining iskandalo nga sa rin, kuroko si Padyaman kag pamasawan si Monica Lewinsky mo. Nantawan niyo ba lang, ipakita ta please Sir Lawrence, sang bataon pa si Monica Lewinsky, no? Gwapong dan si Bill Clinton, no? Ti sang pinakapoderoso nga tao sa Amerika, sa bilog nga kalibutan, no? Sang pinakapoderoso, no? Ti mo ni subong si Lewinsky mo na niya sang tigulang na nimo. Pero sang bata pa sa gaboso-boso mo. At ikino si Padman kag propamasawan man ni Bill Clinton, eh. Diba kung mga iskandalo to? Kaya natabo, sa sulod mismo sang White House, sang kung sa aton Malacanang bla, no, White House. That is why, nga dako ato, nga iskandalo sa bilog nga kalibutan, 27 years ago. Pero iya ini, nga nalampuasan pagi sa acquittal sa iyang impeachment case. Foro de los Pueblos. 7:48 na sa aga, let us pause and let us pray. Control your anger. Because it's just one letter away from danger. Kay balo ka Sir Alberto Esportuno, kay Sir Christopher Piape, Sir Jesse James Garvillas. Anger is natural emotion, but uncontrolled anger leads to destruction. Isa lang ka sala nga tinaga Sir William Sapanta, isa lang ka sala nga reaction. One uncontrolled moment, the damage is done. Proverbs 16:32, Hulubaton 16:32. He who is slow to anger is better than the mighty, and he who rules his spirit than he who takes its city. Ang James 1:20, Santiago 1:20, for the anger of man does not produce the righteousness of God. Ang lesson, anger uncontrolled becomes sin. Ang hindi mo makontrol nga kaakig, salain na! Ang kaakig nga hindi mo makontrol, nagaguba sa relasyon. Anger uncontrolled destroys relationships. Ang hindi mo mapunggan nga kaakig gives the enemy a foothold. Amo na nga gamay-gamay lang sintak na yun kung magbuga ka sang kalayo. So we have to have self-control. Self-control is a fruit of the Spirit. Galatians 5 verses 22 and 23. Before you react, pray. Before you speak, pause. Before you act, surrender it to God. Because anger is only one letter away from danger. But peace is one prayer away from power. Mati ang message subong aga mga remind sa aton tanan kita igo. Why ko dili exempt atong goling akon golingon tanan kita ni igo. Amin matinion nga dali kita magsintak. Halabugga na yun sa kalayo. So anger uncontrolled becomes sin. Sala gina sa tubangan sang Dios ang perte nga pagpangakig. Naway bla ka rason-rason mangakig ka lang bla. Sinong igo da? Singgit aragoy. Kamatian tang message subong aga. Anger is not just an emotion, it's a door. And it could be a door to destruction or actually a door to restoration. Because anger doesn't just live in your mind, it actually hits every part of your life. And here's what the scripture and the medical research shows us about bad anger. It damages relationships, harsh words, silent treatment, coldness. And Proverbs says that hot-tempered person stirs up conflict,
but patience calms a quarrel. Secondly, that anger does, bad one, is that it blurs your wisdom. It blinds your wisdom. It actually makes you kind of stupid. Because when you're angry, you can't think straight. You make decisions you regret. The wind of anger blows the lamp of intelligence, a quote says. Thirdly is that bad anger gives an open door to demons. Scripture says, be angry and do not sin. Don't let the sun go down on your wrath, nor give place to the devil. Unresolved anger is like leaving the door cracked open to demons. It turns into bitterness, unforgiveness, and revenge. Fourthly, bad anger damages your body. It puts stress on your heart. It affects your digestion, actually affects your sleep and your emotions. Your body was not designed to carry chronic anger. So if you're listening to this right now and anger is controlling you and ruling you, you're known to be an angry person, pray this with me right now. Lord Jesus, I bring you my anger. I repent of unjustified and uncontrolled anger. Wash me with your blood right now. In Jesus' name. Fill me with your Holy Spirit. Teach me to be slow in anger, quick to forgive, and ruled by your peace. In the name of Jesus. Amen. If that's your prayer, let God not only forgive your anger, let God change your character. Let God change your character. Amen. Sino na iguanda? Singgit amen and ouch. Tanan kita ay. Again, ginaklaro ko ay ko di gina-except akon ko gulingon nga mapaka holier than thou gid ako. Do may ginaigo naman si Ted. What akot ginaigo dia? This is a day-to-day battle nato ng anger. Ang pamangkot, paano nato nila makontrol? Kung hindi sa makontrol, it can affect our body, our health, our sleep, and our eating pattern. Di din gusto mo nga mangin healthy ka or mangin palaakigon ka pirmi. Si Ma'am Donna Celorio Sapio niya sa una plakig mangko, si Ma'am Asun Pineda, Helmer Felicidario, si Ma'am Maricel. But ambal nila mga be angry but do not sin. Ay matino nga mga akig ka man to raise your point, pero hindi ka lang mamuyayaw. Kaya once nga mamuyayaw, kasala gina. And lista gina sa Diyos nga, rimo ha. Pag gusto ka lang ha. 7:53 saga. Let us pause. Let us pray. Unchangeable, loving Father in heaven, Jesus, you are sovereign. Lord, we worship your name sa sining oras. Thank you, Lord, for the message, reminding us to control our anger, to control ourselves. Salamat, Lord, sining aga nga buhi kami. Salamat sa iyong mga faithfulness for your promise that you will never leave us, you will never forsake us, nor abandon us. Thank you sa iyong mga pagbantay kay Ma'am Jovelyn Cornelia, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Donna Sapio, Ma'am Melay Montaño Palencia, kay Sir Warren Rojo. Salamat sa imong pag-take care kay Mami Sofia Rojo nga mag-undergo sang operation subong adlaw opti sa Ginoo Tandugasa. Salamat gid sa imong goodness for everybody. Ikaw dara ka pamati subong aga. May uncontrolled anger ka. Isu ini sa imo. Palapit ka na kay Jesus. Si Jesus na makasulbar sina. Hindi mo na mahimo by your own. Kamasakit ka subong, problemado ka. Hindi ka maghikog si Jesus imo nga tawgan. He is the only way. Mga vendor dara sa Haro Big Market, ang bani Pastor Ron Pancho, tanan ka pamati sa K5, salamat, to God be the glory. Mga sir, mga ma'am, mga vendor dara, mga nagapamakal subong, kay Webesan, patunan nyo si Jesus. Ara ka mo sa Central Market, sa Super, ara ka mo abroad, si man ka man subong, damo ka man kwarta, pero may emptiness imo tagipusoon si Jesus kinanglan mo. Imit lang ini pangamoyo subong kabigang imo i-verbalize, Lord, I surrender my life to you, I need you, forgive me for all my sins. Heal my hurts, my past, my regrets. Ginabaton ko ikaw nga akong Jesus, akong kabuhi. Bless my plans, bless my family, at to my 1,000 generations. In Jesus' name, amen. I rebuke all the plans of the enemy. Kamatayon, balatian, disgrasya. Lord, i-bless mo gid ang kada isaga, pamati subong on air kag online. Ipalak kami Lord sa linog, kamatayon, disgrasya, balatian. Safety ni Mami Sofia Rojo sa iyang pag-undergo sa operation subong adlaw. Be with her. Kay Sir Hironidis sa Posing, ara subong sa Western Visayas Medical Center, I declare complete healing. Thank you for your care, Lord. We entrust everything to you. In Jesus' mighty name, amen. Be patient and you will finally win, for a soft tongue can break hard bones. Ang pagpasensya kag ang malulo nga paghambal makakumbinse sa mga manugdumala kay bisan sa mga matigas sang tagipuson. Proverbs 25:15, Hulubaton 25:15.
Trust in God means safety. Ang pagsalig sa Dios nagakahulugan sang proteksyon. Proverbs 29:25, Hulubaton 29:25. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Time spent in prayer is never wasted. God bless ni Rose Acol Ordena. Kaya Vice Mayor Pangga Lamasan Picso. God bless you, ma'am. Kaya Ma'am Kapid Labiaga. Kaya Lele yan sa Tipulo, Dueñas, Iloilo, Ma'am Donna Silorio Sapio, Sir George Ocampo. I declare protection for Sir George and his team sa bunglod sa Atlantic Ocean. Be with them. Mga nagamasakit subong, I declare complete healing, stroke, cancer, diabetes. Tanang nga kayo sa isang balatian. By God's stripes, Isaiah 53:5, it is written, you are healed. Exodus 23:25, aba ni Jesus, simbahan ninyo ako nga inyo Dios. Hatagan ko kamo sing bugana nga pagkaon kag tubig. Ayuhon ko ang tanan nga balatian. Wala imposible kay Jesus. Hebrews 13:8, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kung nag-ayos sa sang bulag sang una, sang patay, nagbuhi siya. He is the same miraculous God that can intervene sa imong sitwasyon. Batuna siya, palapit ka sa iya. Work out your salvation with fear and trembling. Time spent in prayer is never wasted. Ang oras alas 7:58 sa aga. God takes all the glory and Christ alone is exalted. I must decrease, God must increase. Foro de los Pueblos. Ay may sound corny, irritating. Ano nang imo ang kormanda Sir Lawrence man? Kung pangamoyo, beheld. Na ano klase programa ni nga uwe nga badoy nga. Badoy man kon badoy. 7:58 na saga. We'll pause for a quick break and diretso lang kita, commercial break na ta. Sige lang, haboy kalanay. And may magsulod dugay-dugay aton nga interview with Commodore J. Tristan Tariela, ang spokesperson sang Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea issue. Magabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News FM, championing the lives. Madamo gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa mo.
Bisan noon muna nga wala pa nakakaaw sa agad yung magkapto si Putsan. At siyempre, may araman sa Mighty C. Sigot ka. Tapor, one. Gabi ka mga tulog, ka naman ako, ha? Hindi ko naman tulog, ka naman ako na. 1, 2, 3, go! Kisman pa rin sa kagunta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sasayo ang last mo na lugbo. What is? What is? Ilugbo mo. The lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang oras kinatulong sang BDO Life. It is now 8 o'clock in the morning. This time check is brought to you by BDO. Tuloy ang plano dahil sa Plan B from BDO Life. Talk to BDO Life Financial Advisor today. Foro de los Pueblos. Padayon sa Foro de los Pueblos sa mga constipated, tumarka mo Clinicas Probiotics, ha? Diyan sa Pasig, do karon nga adlaw kundi Huwebes. Taga Pasig ikaw, taga Dueñas, Dingle, Pototan, San Enrique, San Rafael, Dumaraw Capiz, sa Kalinog nga malapit sa Pasig, hingaliti ang free consultation. Kay subong nga adlaw, free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasig Branch. 9:30 subong nga aga hasta alas 3:30 karon sa hapon. Sa Haro, Iloilo City Branch, ang free consultation schedules, pamatiin ninyo kag isulat. Domingo, Lunes, kag Miyerkules. Bag-o na nga scheduling subong. 9:30 sa aga hasta alas 3:30 sa hapon. Sa Kalinog Branch, Martes kag Biyernes. Martes kag Biyernes. So sa mga taga Kalinog, taga Lambunaw, Haniway, Dueñas nga malapit sa Kalinog, taga Bingawan, taga Dumalag, taga Tapas. Adto kamo sa Kalinog Branch, sang klinika sa Cosmart sa Kalinog, sa tubang sa McDonald's. Kada Martes kag kada Biyernes kay may free consultation. Kag sa Klinika Miag-Aw Branch, kada Domingo ang free consultation by Norte or by Street Miag-Aw, Iloilo. Foro de los Pueblos. Plus also, 3 na sa aga, oras kinatulong sang Mighty C kag D3 Bio. Suno kay Mr. Raimundo Parcon sang Western Visayas Transport Cooperative. Nga ining pagdasok sa mga konduktor. May video kita da Sir Lawrence, please. Samtang wipe mamanda si Commodore J. Tariela. Sa atong reklamo blasang isa ka netizen, no? Sa ungka bastang biyahe sini isat ungka nga jeep bala nga gutok-gutok na. So ang standing nga mga pasayro daw 30 sa isla na isa mo. Tapos ang dapat ang magatindog lang dira Ma'am Nivena Espada Arsaga, Ma'am nen isang presa, dapat pulo lang. Ti okay lang na kun aga gani nga fresh pang tanan, humot namitan kasi na magatindog kapin pa kung tupad mo, chicks. Humot man ang buhok niya kay bago sampo na, bago kondisyoner, naka-perfume na sa ng Victoria's Secret. Fresh mo halin sa balay, halin sa boarding house, halin sa dorm. Pero kung halin na gani sa opisina, halin na sa trabaho, halin na eskwelahan, dasok bala sa bus, sa bus. Nginang gutok na mapapang ang konduktor nga, sige, along lang ko idog-idog sa likod. Di ka na gali ka tindog, mayag gabiray ng tiil mo. Okay lang na sa aga, kaya magawa ni humot pang tanan, aircon pa. Pero pagkahapon, aga puog yabaho mo. Kapin pa kung daw hindi conscious sa physical hygiene ng tao, nga why man ka retouch, why naka deodorant, why ka toothbrush. Bayad, Papagbuga niya doon yung bornal ba niya? Tapos pag-alsa niya sang iyang nga kamo, twice na naka-klinika Deo Fresh. Sos puog daw, biabas mo. Tigin reklamo ini. Ang sabat ba sang Passenger Assistant Officer or PAO, kung sa atong tinaga Sir Jelonel Glory, manin isang presa Rivena Espada Arsaga, ma'am, konduktor bla,
Nya plaog ka liya kum naog kaw. Manang iya. Hindi ni dapat mangin polite ka, nga i-professionalize ta ang trabaho sa mga ara sa bus. Bus na aircon na gani, modernize na. Pero ang approach naton gapon niya traditional gapon. Matiyan talo may audio ni mo. Sir Arnel Brito, Ma'am Donna Silorio Sapio. Am I correct? Di ba? Saga, bisan maginutok nami na. Hamot-hamot na. Ika paligo na sila. Pero paghapon na basugata mo pa karon ng mga gasramihay balas na lingin ulo mo eh. Mayroon na kung may kuwan ka, may face mask. Matiyan tabalang audio. Ang banya pinaog ka lang kung naugaw. Di maayo bala ng klase, panghambal nga. Matiyan tabalaw. Okay na ni Ron, dito di ginawa, Ron. Naog lang tan ito. Ha? Naog lang tan eh. Hindi ata no, habla gutok-gutok na oh. Ano na mo man? Bakod ko man mo ba? Oh, habla ko tagko pa rin ano pod ko sa likod no. Ito na. Sinapil ka. Almanam la boss, kay kalabot ni boss. I-report ka sa LT Parbe. Okay na ni Ron, dito di ginawa, Ron. Naog lang tan ito. Ha? Naog lang tan eh. Hindi ata no, habla gutok-gutok na oh. Ano na mo man? Bakod ko man mo ba? Oh, habla ko tagko pa rin ano pod ko sa likod no. Naog ka lang to! Reklamo ka, naog ka! Bakal kasi mo bus! Tiway nagkakaangay nga sabat sang isa ka passenger assistant officer. Ang imo nga description passenger assistant officer. You have to assist imo nga pasahero nga nagabayad na sila gapungko da either nga matindog na but hatag mo sila ang comfort. Kung ikaw nagatindog, hindi masyado imo comfort da kay siyempre kwan ka pamirsa ka o kilaya kung gapungko ka. Pero dapat sundon man ang patakaran sang LTFRB, Ma'am Donna Jane Casero Manejero, Sir Benji Asturias, Sir Bong Castro, Sir Nonito Sumbong, nga ilimit lang. Yang ambal ni Mr. Raimundo Parcon, racket ini sang pila ka mga konduktor kag driver, nga idasok kamakon mo nga dapat pulo lang nagatindog. Pero ang iba niya nga modern bus, 20 mo! Di magilinutok na! Mabangadim naog! Jante! Ano pa ginamba niya? Regular! Kagari pa ginabi sa mga konduktor, a matter of advice, WVTC, mana i-transco, ano man na klase ka mga transport cooperative. Abi, pamahong-pahong man ka mo? Bag-o lang ka sa kang pasayro, pagkani ka doot ya buli na sprungkuan. Di ka malaog, sir! Di ka malaog, ma'am! Kalma bla kay Bansita. Pula ta anay, kalma lang, ma'am. Good morning. Kanami sa imo pa rin kay singkay, ma'am, no? Dintam naog, man. Estudyante, di naog, west. Di naog, PLDT. RCBC. Tapos, ari pagido. Pagsaka pa lang sa pasayro, namangkot ka na. Namangkot niya, di ka manaog, sir. Di ka manaog, ma'am. Nagamba nga naog ko, guys, ano? Pag-abot na, guys, ano, naog? Sulit-sulit? Di ba kung ikaw takan ka? Abi, professionalize nyo na. Huwag nagkakaulugan nga nubo ang paglantos ang tao sa inyo. Mas respetuhon ka mo sang tao. No? Inablang pagpamangkot mo, si tandaan, okay, manaog sige sa may Puras, sa Gaisano, manaog sa may River Queen, Mahahulob Justice, sa Bangga Red Cross, manaog sa Capitol. Hindi na nga, Capitol! Naog! Way pagani ka doot ya buli ka pasayro mo namangkot ka na tapos mamangkot ka liwat annoying bla. Kadlaw man ya konduktor mambete. Isa di kagad tulo ko now. Kagi man kami kada noy buta doon pasaka ambalan ko si Manong mo bebot sa baka na lang kuga ati okay. O yun ni Manong bebot eh. Chamba si Manong bebot eh. May bas kani di priority ang senior citizen sa kapanaog gatindog no. Be nice approach sakto na. Pag-abot, ma'am, papungko abla na yung mga sir kag matter of approach ha, ili nyo ko kontra ha. Pero amo niyo sumali ang ma-observe ko, kay kita gasakay sa bus. Simpleng tao kita. Papungko abla na yung sir, ma'am, o din ka mo, at ano, ng regular,
estudyante, negosante, bastante, Inablang pula tabla, nay. Kaya tapos kung gutok na, hindi nang idasok nyo pa, dragling racket nyo. Kay kung sobra na gani, suno kay Mr. Raimundo Parcon, nga wala na ginatikitan. So ikaw nga magasakay, pangayo kay ticket, no? Pangayo kay ticket, hindi ka na magbayad. Kay iban sila pa lipat-lipat. Ari pagid ang nakita ta sa mga bus, sa mga konduktor, not all. In fairness, sabi sa mga honest, ang napas nila is butang tabi 19 pesos 25 centavos. Ha? Hatagan mo sa 20. Ang kambyo niya, o isa ba yung kakambyo? Dapat, di ba may 75 centavos pa? Mabangaway kambyo, imo, ano yung problema? Dala ka mo sa insilyo, Baka ka mo sa isem ganida, sa katapusan nga sentimo, ginakambyuhan. Ang mga racket, mga style nyo, no? Butang ta iban, may tag piso, 2 piso, 150. Iban palipat-lipat sa Edgar, abi nila, hindi mabuking sa tao ba? Bot na ka mo ni Rocket. Sabi, professionalized tayo ni. No? Ang mga ginatawagan nila nga modernized transportation na. Halin sa traditional sa una, gasakay kita Haro Sipeyo, Haro Liko, Molo Baluarte, baw, sa una, pag yung nabtan nyo to mga parola, city proper, nga jeep nga gatingig nga. O gatingig mo. Pag tingig niya, hindi ka magsandi kay base kung matoslok ya likod mo, matitanos ka mo. Pero gone are the days. Kaya nagnami na to, ginliwat na. That is why nga modernized na. Sa una ya, kadto ka sa school, kung nagsakay ka sa jeep, ang imo nga buhok ya basa alin sa balay mo or sa imo nga dorm, sa imo nga boarding house. Pag abot mo sa imo nga kalatuan niya, malana mo. Malana. Sakay ka pagi sa jeep. Pag sakay mo sa jeep, may tupad ka nga babae, naghangin. Yaan nga buhok way naging pungos. Ate, asas ba mo Am I talking with sense here? So manang gangit professionalize, gin panami, gin aircon, para lang sa comfort sang tanan. So dapat ang patakaran manami man. Why nagakulugan na nga iban maluoy ka kay para nga makasakay okay man ina. Pero dapat nga may limitation. Dapat diri na magasulod ang papel sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB. Saka kang muda, pakuno-kuno ka mo nga daw takway bla. Pagkatapos, sabayon yung konduktor, ang driver, Sir, boss, lapaw na polo lang ng ang maximum, pero ang inyo da, sobra na 20 na. Di kung maglapaw na gani, waay na ginatikitan, racket na ina, sang iban. Not all away naton ginasalama, kaya racket na ina, sang iban, nga mga konduktor. Am I correct? Kadlaw si Ma'am Jerilyn ni sugan ka balis kag si Sir Alio. Kumusta nang baligana yung ka mga auto, Ma'am Jerilyn, der Astobang SM? Pero may ko nagalabay, galing huya ko mag-agi sa inyo mapuslan man. Ang approach lang, naugaw. Hindi na yado linopak na. May harap pagi ko nga na-observe sang nagligad, sakay kita. Ang konduktor na panilagan ko, kung gwapa gani ang mga bataon, lusuryahon niya. Di makadtoga. Ginsabat mo na siya. Nag-text siya. Kapit pa kung may iban nga nag-text bla or ano bla, lagayom-yom kagidjaaw. Ano yung labot mo? Respect the privacy sang pasahero. Respect the privacy. Nagligay may dapat yan pag niya tiga, nakascore niya siya sa imo. Yun ang bilastos bla. Why geri no ni? So, this is a challenge sa tanang nga transport cooperatives. I believe, kwan ka mo, shape up. Ang mga konduktor nyo na, why naton ginatapak na sila? They have to be corrected sa ginimo nila, inang konduktor nga na sang isat ungka nga jeep. Galabay na di sa K5 nga area. Dapat ang pagsabat, inanay. No? Kagyabat sa gunyo man ang tawo, inabalang gatindog ka na. Ini ka gani katindog isang tadlong. Tapos ikaw man nga nagapungko, ginhawa mo man kakipi-kipi. Hindi ka man makasingit ka, goy! Kaya natapakan nagling ingrown mo.
Kapin pa ko sinilas ka? Gagirinotok na, matapakan gani ba? Daw may ririhi ka sakit mo. Be nice to all hambal ni Ma'am Donna Sapyo. 8:16 sa aga, common nga batasan sa konduktor Ted, ginapalipat-lipatan ng kambyo. Correct na. Kag ang kuan gadyang gunukin na punch na makita nyo na mo. May ara na nga, may mga waki abi mo. Taniway na sa waki mo. 17 na lang, hindi nga 1750. Mag 1750 abi, 20 mong ginhatag. Namitan sinang konduktor. Kambyuhan niya kaya 2 pesos mo. Di kundi hindi reflective kay nagticket ka pa gani. Kung 2 pesos, kundi dapat 18 pesos ang na-reflect da. 17 na lang. Iba niya pa, pawala lang, pasimple. Ano gani, pilagani mo to nga kwan, kwarta? Kahit parang hindi annoying bala, namangkot na kamo, why pa gani ka doot ya buli ka pasayro nyo sa plungkuan, sir din naog, ma'am din naog, nagsabat man. Tapos, madugay ko mamangkot, naog kapitol! Talaka nga! Abakatig og tas ka, wow. Gina-ventilate ko lang ang makita naton adlaw-adlaw, maobserbahan naton at adlaw-adlaw nga sitwasyon sa public transport. Foro de los Pueblos. Las 8:17 sa aga, dapat na tampaon bayatid. Hindi man. Imo blaser no nito kapintas nimo nga. Bikalma lang Kulang sa seminar te, dapat may training. Iba na train man na. Dapat may nabutang sa front nga bus. Bus is full para di na magpapara. Manaan mo, Ma'am Laura nga, idog-idog lang dyan, idog-idog lang, para makapuli man sila. Pilagid man, pamasahe Lopez sa Haina, Haro, pa City Proper. 15 lang na sa Ma'am Mary Jane Fernandez Alvarado, 15. Din ka dahil pinaog, Ma'am Mary Jane, now. Kung dito, guro sa mga City Hall, guro sobrang na guro 15. Sige, waiting lang din ako sa Go Signal, okay? 8:18 sa aga. We'll pause for quick break lang, Sir Lawrence. Buotan ni commercial. Sakto, gid Ma'am Aisa. Sali pang pliega, kadlaw siya. Keep the change na lang. Okay man ako mga ambala ang pasayro nga. Keep the change na lang na, sir. Bisan gani sa taxi, kung maayo ang accommodation sang taxi driver sa pasayro, why na naman nga ambal ang pasayro? Imo na lang sobra. Bugangan niya pa na, may pamahaw pa na, may batsoy. May supaw. Pero kung sabad gani, sorry for the term, IPOTA kagid mo. IPOTON kagid sang pasayro nga dali balik na kon kambyo, kulang kambyo mo. Pero kung maayo kang konduktor, maayo kang driver, ihatag mo na sa imo. Kagi gani ko plete 50 from Haro Plaza to Iloilo, tungod sa kagutok, wala na mahatag ang kambyo. Bali Ma'am Aisa, kita nyo, day to day ini nga mga sitwasyon. Sakto ikaw dapat ang hindi pwede, hindi pagimuon. Be patient and be professional. Ang bali si Edgar Badbadon, Ma'am Betty Soloso, kay Ma'am Remia Panes, amon ayaman adi mini jeep halin sa Guadalupe asa sa FTI sa Manila ni no. Dapat mayo pa sa jeep makapungko ka, dapat makonduktor so responded. Kung hindi malang maulan sa jeep takon sakay. Pero sa mga sa jeep naman ay, abi yung mga trapa nyo, trapuhin nyo man. Inyo mga trapaya, duro, yabok. Prongkuhan nyo, way matrapuhan. Yung basura nyo, way mahaboy. Yung matsinilas ka, driver, arak pa na. Yan nga kukom, labog pa, tapos way pa may maitom. Mga little things ba lang nag-reflect sa driver sa imong hygiene kag sang imo man nga personalidad. Foro de los Pueblos. 8:20, we'll pause for a quick break. Magbalik ta may kaupo si Commodore J. Tariela sang Philippine Coast Guard. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala.
Oy, gara. Kilala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iluwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen. Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, iputoks mo na! Grabe sila kay Guapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ang sakit pa mo. Okay. Naisip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag ka mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyaan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka lang alam, ha? Mga batong na paginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. may nagpiso ba na water mo? Aray, Awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ulit. Ini sa ikaw ko lang binog eh. 200! Lupa-tupa pasakay. Nindoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, how? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuhan. 500! Nalipay mga... Nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang mga sa aking 5 years again? Okay. Liwatotang hambang naton hep-hep-hori lang pero ang hambata K5 News FM. Ang K5 duwang ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's nanay kasi nag-report na siya. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang.
na sa aga, oras ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mangin kaupo ta sa aton nga program sa subong nga aga si Commodore J. Tristan Tariela, ang spokesman sang Philippine Coast Guard. Graduate din siya sang Philippine Merchant Marine Academy Graduate School. Kag nakakuha man sang Master of Policy Studies sa National Graduate for Policy Studies Graduate School in Tokyo, Japan, sa Critical Political Issues. Siya si Commodore J. Tristan Tariela. Damo sa mga isyu subong nga dapat aton mapamangkot direkta sa taghambal. And recently, sang dito siya sa Senado, binirasa ni Senator Alan Peter Cayetano. Ano ang mahambal sang Philippine Coast Guard, sang gobyerno, sa madamo nga mga problema kapinpaining padayon nga pagpangharas sang Chinese Coast Guard, aggressive confrontation, geopolitical friction, territorial aggression, environmental damage, kag resource security. Now, klarohon ta ini karon kay ti aton ini lugar mo, aton ini nga aton gid teritoryo. You have Commodore J. Tristan Tariela, sir. Si Ted Francia po ng K5 News FM Iloilo. Mayong aga, sir. Hello, sir. Magandang umaga po sa inyo. Yes, sir. Magandang umaga po ating kababayan sa Iloilo. Yes, we are live worldwide, Sir Jay. Mapakinggan po tayo sa mga himpilan ng K5 News FM at sa Facebook at sa YouTube, Commodore J. Sir, kumusta ka na? Parang ikaw yung headline ngayon, binabanata ni Senator Alan Peter Cayetano. Ano po yung punot dulo ng issue na to, Commodore J? Ang ikinagagalit yata ni Senator Alan Peter Cayetano sa akin is yung caricature na ginamit ko daw. No? It violated the decorum daw sa pagiging spokesperson ko. Opo. And at some point, sinabihan niya pa ako na maghubad na lang ng uniform at maging vlogger. So do you consider it as a personal attack sa iyo, Commodore? Hindi ko alam. No, I don't know Senator Alan Peter Cayetano. I really don't know what his objective in saying all those kind of things. I don't know if he's attacking personally or he's just defending the other party. I cannot really speak for him kung ano ang objective niya. Kung bakit ako yung galit na galit siya sa akin. Gigil na gigil siya sa caricature at ang lutong na pagkakabanggit niya ng pangalan ko every time na sinasabi niya nung nasa Senado na nakikipag-debate siya noon kay Senator Kiko Pangilinan. As a part of the job na lang yan, parang kabigin na natin na Commodore na part ng ating trabaho na naputol siya. Naputol, okay. Balikan kang connection ta kay Commodore J. Tariela. Foro de los Pueblos. Wanin isa ng boss ni Nick. Lala nyo si Nicole Maritti Prado, si Bata Gamay, nga magna cum laude diri sa West Visayas State University. Nga po naton sa radyo diri sa una. Ara na siya subong sa office ni Commodore J. Tariela. Nick! Good morning, Nick! Si Mama Bingbing kag si Sir Nicolas T. Prado sa Barok Tigbawan ka pamati man, no? Ara na sa subong sa office, staff na sa ni Commodore J. Tariela, Ma'am Laura, si Nicole Maritti Prado, Ma'am Betty. Alam naman nyo si Nicole? Nick bla. Ara na sa da. Ti balikan ta si Commodore J. Okay na sa Sir Lawrence. Commodore J. Hello, sir. Hello, sir. Yes, sir. Naputol tayo. Okay, straight na direkta nang tayo, sir, sa mga questions, ano? Paano ma-enforce effectively ng Pilipinas itong 2016 Arbitral Tribunal ruling that invalidated that claim ng China sa West Philippines, si Commodore Tariela? Una sa lahat, tinitindigan naman natin ito. Tayo ay nagpapatrolya pa rin dito at higit sa lahat, tayo ay nag-sisend ng ating mga Coast Guard vessels. Kasama natin ang Armed Forces of the Philippines. At kahit anong gawing harassment, and aggressive action ng
People's Republic of China ay patuloy pa rin natin sinusuporta ng ating mga mainstang Pilipino. Ano po yung mga specific actions na ginagawa ngayon ng Pilipinas na maproteksyonan yung mga mangingisda natin from the harassment ng Chinese Coast Guard, Commodore J? Well, meron po tayong tinatawag ngayon, sir, na kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda. No? Opo. Kung saan katuwang po ng Philippine Coast Guard, the Department of Agriculture, and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, no, para maghatid ng ayuda sa ating mangingisda, and also to ensure na kapag may malaking number ng mangingisda sa different areas ng West Philippine Sea, ay nandun po ang Philippine Coast Guard vessels, no, nakaagapay at nagbibigay ng proteksyon sa ating mga Filipino fishermen. On the environmental and economic aspect naman po, paano ma-secure ng Pilipinas ang sovereign rights sa pag-explore and at pag-exploit ng natural resources, gas, oil, fisheries sa exclusive economic zone, Commodore J? Patuloy pa rin naman po natin itong pinagpapatrolyahan, and there are a lot of surveys being conducted by the Department of Energy. As a matter of fact, a few weeks ago, si Pangulong Marcos mismo ang nagbigay ng anunsyo, no, tungkol sa pagka-discover ng bagong oil field sa Malampaya East. No? And in Rectobank, ganun pa din naman po. Meron tayong mga initiative, no, to be undertaken in the near future pagdating sa pagsasaliksik pa, no, for possible oil fields and natural gas. We're talking about the economic impact nito. Ano po yung economic consequences para sa Pilipinas if we loses access sa resources within West Philippine Sea, Commodore Tariela? Well, for the economic impact, no, sa ginagawang ito ng harassment ng China, Opo. Kung patuloy itong gagawin nila, ang definitely ang affected dito is the fishery sector, no? Ang ating mga mangingisdang Pilipino. And we saw this in Zambales and Pangasinan, kung saan ang mga dating mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc ay malayo nakakapangisda. Pero dahil sa ginagawa ng China na to, evidently, bumaba na ang ating fish catch dito sa Zambales. Ano po yung long-term strategic plan ng gobyerno ng Pilipinas for handling the dispute na without resorting po sa armed conflict, Commodore Tariela? We are obviously utilizing all the instruments of national power. No? Opo. We have diplomacy, information, military, and economic. In terms of diplomacy, patuloy pa rin naman po nakikipag-ugnayan ang Department of Foreign Affairs para magbigay ng espasyo pagdating sa dialogo at negosasyon. No? I have tremendous respect to our diplomats and of course to Secretary Tess Lazaro of the Department of Foreign Affairs. I know that our diplomats are very well competent, no, in defining our diplomatic strategy para mapababa ang tensyon at maayos na maisettle ang ating differences. In terms of the military naman, ang ating pong Armed Forces of Philippines ay nagmo-modernize, no, for us to have a credible defense posture. But it doesn't mean na naghanap tayo ng gera, no? Yes. Ang intensyon ng ating Armed Forces of Philippines is to create deterrence. No? That's why we're also deepening our security engagement with other countries, hindi lamang ng Estados Unidos. Kasama dito ang Japan, Australia, New Zealand, and other European Union. And in terms of economic naman, no, we have economic as an instrument of national power. Under President Marcos, we are trying to convince other investors to maintain economic resiliency kung sakaling ang China will once again use economic coercion. And the last one, of course, is the letter I, no? Ito yung information. We wanted to institutionalize itong transparency initiative so that our future generation of Filipinos would be aware and educated about what we are fighting for in the West Philippines. At nagpapasalamat ako sa ating mga local governments sa Iloilo, no? Na nag-adapt na ng education for the West Philippine Sea. Alam po ninyo, Commodore J. Tariela, merong provincial ordinance
ang Iloilo Provincial Government through Board Member Rolly Distura at Board Member Jason Gonzales na dapat na ilagay sa curriculum ng DepEd yung pag-study ng WPS. Ano po yung masabi ninyo sa ordinance na to ni Board Member Distura at Board Member Gonzales ng Iloilo, Commodore Tariela? Para sa akin, sir, no? Ito ang isa sa pinakailangan natin ngayon. No? Opo. For us to include sa curriculum ng ating mga kabataan ang West Philippine Sea. It's because alam naman natin, no, sabi ni Justice Carpio, our fight in the West Philippine Sea is intergenerational. It is not something that will be, resolved in the next coming years. Definitely, ito ay mamanahin ng susunod na saring lahi ng Pilipino. And it is correct na dapat ngayon pa lang, alam na nila kung ano ang batayan at ang ating posisyon pagdating sa issue ng West Philippine Sea. I know you're too busy, Commodore J. Lastly po, on a personal note, sino po si Commodore J? Napakasikat po ninyo, pero napaka-humble. Palangga kayo ng taga Iloilo. Can you introduce yourself sa mga Ilonggo na nakikinig ngayon, Commodore J. Tariela? Well, ako po si Commodore J. Tariela, ang spokesperson ng Philippine Coast Guard pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. I have been doing this job for almost 3 years already. No? Opo. Para magpalaganap ng mga tamang impormasyon at sabihin sa Pilipino kung ano mga insidenteng nangyayari pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Taga saan po kayo, sir? Ako po ay lumaki po ako sa Tondo, Manila. Batang Tondo, Yun pala, patapang Tapang. Akin pong may bahay ay taga Ibahay, Aklan. Anong apelyido, sir? Panagiton po. Panagiton? Opo. Maraming Panagiton dito sa Barotac, Nuevo, dito sa Iloilo City. Merong mga Panagiton dito sa Antique. Yes, sir. Sir, yan po ang roots ng aking may bahay. Oo. Yung trabaho po ninyo, is it discouraging or challenging para sa inyo, sir? How do you approach your job sa ngayon? Ikaw yung sentro Ang sa akin, sir, etong trabaho ko, sometimes it's heartbreaking, no? Nakakalungkot at some point dahil minsan maririnig tayo mga senador na tila hindi tumitindig at nagpupush ng ibang interest, no? Hindi ng ating bansa. So, at the same time, masaya din naman dahil alam ko na these very few senators do not represent the Senate, no? There are 15 senators who are more than willing, no, to support our fight in the West Philippine Sea. Ibig pong sabihin, merong mga Pilipino pero Chinese na dugo na mga nasa Senado ngayon, Commodore? I don't think na sa dugo, sir, no? Hindi naman lahat. Para sa prinsipyo? Kasi may mga kakilala naman tayo sa'yo na may Chinese blood, Filipino-Chinese, but they support our fight. No? It doesn't really follow na kapag Filipino-Chinese, hindi natutugon sa ating paninindigan. Yung iba, wala naman Chinese blood, sir, pero ewan ko sa'yo kung bakit ganun yung paninindigan. Ilan sila dyan, sir, na may China leaning dyan sa Senate? I don't have to name them, sir, no? Pero basta ang alam ko, 15 senators sa pamumuno ni, of course, I would like to thank Senator Kiko Pangilinan, Senator Risa Hintoyveros, Senator Tito Soto, and Senator Ping Lacson. Dahil alam natin na itong apat na talog na ito ang talagang naging haliga. And of course, Senator Erwin Tulfo. Sila yung dala ng baton dyan para sa kausa ng mga Pilipino dyan sa West Philippine Sea, Commodore J, ano? Yes, sir. Ito pong mga senador na binanggit ko na 5, ang ating po talagang, and of course, Senator JB and Senator Jinggoy. Sila po ang talagang mga senador, no, na nagpahayag ng kanilang suporta at paninindigan pagdating sa ating pong issue sa West Philippine Sea. How about the rest?
Well, napanood na sir ng ating mga kababayan yan, no? It's all over the social media. Opo. Commodore J. Tariela, I can't hold you too long. Laman namin na busy po kayo. Sir, salamat po. The Lord bless you and keep you mula dito sa amin sa Iloilo. God bless you po, Commodore J. Maraming salamat po. At again po, nananawagan po ako sa ating mga kababayan sa Iloilo Opo. na kahit malayo po ang West Philippine Sea sa Western Visayas, we need to understand na ito po ay parte ng Pilipinas at obligasyon po natin bilang Pilipino. Kaya po lagi nating tandaan, ang laban ng West Philippine Sea ay laban po nating lahat bilang Pilipino. Commodore J, salamat sir. Thank you. Maraming pong salamat. God bless. Foro de los Pueblos. There you have it, si Commodore J. Tristan Tariela, ang taghambal ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea issue. Very articulate sa damo to kay 5 aling sang masipad-sipad ta. Nakalapot na sa iyang telupangod good news kid. Ining ordinance that was penned by 46 board member Rolly Distura kag board member Jason Gonzales nga lakip sa curriculum sang eskwelahan ang pagtudlo sa kabataan about West Philippine Sea. Ini sulat ni board member Distura co-sponsor si board member Jason Gonzales kay he is a teacher mo. So nakalapot na kay Commodore J. Tariela bisan pa kay Associate Justice Antonio Carpio. Sa nagligad ganing adlaw si Attorney Rene Cartera Villa, si Attorney Rene Villa kuno sa taga Haniway, kag anay cabinet official ni Gloria Arroyo, and board member Distura, nagmeet sila sa may Radisson Hotel, Park-In Hotel sa likod ng SM. Kaya may mga taga Lanao del Sur nga ari diri for exchange studies, mga provincial officials sang Lanao del Sur nga nagtuon parte sa I-4 Ordinance, Iloilo Provincial Ordinance for Renewable Energy nga ginsulat ni board member Distura, Sir Edgar Barbadon. And then nakita sila ni Attorney Rene Villa, nagamba si Attorney Rene Villa banya board Rolly. Congratulations sa imo to nga ordinance. Nagapangayo sang number mo si Associate Justice Antonio Carpio. He wants to talk to you. Nagadayaw gid sa sang ordinansa nga ginhimo mo parte sa West Philippine Sea nga idoso ini sa DepEd nga ilakip sa curriculum ang pagtudlo sa kabataan parte sa issue sa West Philippine Sea. So ini natulapangdan ni Associate Justice Antonio Carpio, Attorney Rene Villa, kag subong ni Commodore J. Tariela. So congratulations board member Rolly Distura kag kay board member Jason Gonzales. Again klarohon ko, ginalawag ko din si Distura kag si Gonzales. Why di bayad Nabagated self-serving na, conflict of interest na, ranong imong interest na. It is because this is a exclusive story. Exclusive story nga ining ang West Philippine Sea subject nga ginsulat sang ordinansa diri sa provincial board sang Iloilo, na isulay ng impact nyo sa nagligay nga adlaw sa Manila Bulletin. Arang itsura ni Distura kag ni Gonzales nga nagapamatuod nga ining nga ordinansa worthy of emulation. Foro de los Na may Pueblos. national impact pala, Ma'am Laura, Sir Bambu, Manong Dan Calvo. So, damong may sus. Agapasalamat ma si Commodore J. Tariela sa bulig sang mga senador, 15 ka mga senador. Pero ang iba nga mga senador, ate, kay balo naman kamo. Isa da si Rodante Marcolita Tapos, Alan Cayetano. Ama ni Commodore Tariela, hindi ko insindi. Nga daw gina personal niya ko niya. Inahingabot yaman kuman. Tila mo sa isos mo, aggressive confrontation sang Chinese Coast Guard. Sige itong pang-piswit nila sa water cannon nila. Batok sa mga sakayan panagat sa Pilipinas. Nagkalapilasan na itong mga mangingisda to. Tapos, geopolitical friction. Ang Pilipinas, nagpadalom sa iya nga security ties sa US kag Japan. Siyempre, papin ka man Ano kabi na karon kay ginabuli kasang mga buyong ng mga Chinese kani. Ikatatlo, territorial aggression. Ang China, padayon sa paghangkat sa Pilipinas sa pag-angkon sa Natural Reserve sa Manyamo na. Yung mga ganing ipamangkot naton. Silingkoti, paano na masecure
naton nga mga Pilipino, kag sa Pilipinas, ang aton sovereign rights sa pag-explore kag pag-exploit sa natural resources. Kaya ang area ang ina sa West Philippines Sea, manggaranon sa oil, manggaranon sa gas, kag perte kadamo sa isda dira, no? Perte kadamo sa isda dira. So ini damo sang epekto kung pabayaan naton nga hugakumon kita sining mga buyong nga mga Chinese kaniyo, pwera na sa mga mayo. Ano pa gitang isoda? Environmental damage. Ang report nagapatimaan nga may significant damage sa coral reefs. Ang coral reefs nga ina, amo ina ang ginatiniran sa mga isda. Dara na sila. Tapos ginatudlo ini nga nagkalaguban ang coral reefs bangod sang maritime activities sang Chinese Coast Guard sa Sabina Shoal kag Grussel Reef. Tapos resource security. Ang dispute directly nag-threaten sang livelihood sang thousands sa mga Pilipino nga mga mangingisda kag nagasabwag sang kabalaka sa future energy supply shortages. Aton na gid ang resources. Amo na gid pamangkot kung ganih ko ano ang economic consequences sa Pilipinas if we loses access sa resources within sa West Philippine Sea. No? Di amo to ang napatman ni Commodore J. Tariela diri sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Gusto na kodos to nong Rolly Distura and nong Jason Gonzales, WPS. Atin to, amal Sir Bambu Doremdes Nava. Dumduman ko gid ni ara sa iya table, Sir Bambu, Ma'am Laura, si RBD. Tapos amal niya, Ted, niya, can you give me idea? Niya pwede man ayhan nga idoso taning ordinansa nga ang West Philippine Sea ipa-insindi sa kabataan. Amba ko, yes, Mayor. Kaya Mayor na yun sining akong andandan ko nga tawag sa imo. Nya tuod, no? Nya kay pamangkoton mo sa mga kabataan, white na lungong. Mayo gid na ang ginpasar ni board member Distura nga itudlo ang West Philippine Sea. Congratulations, Board Rolly. Si Board RBD Subong, ari pa di. I know that he's leaving for Cebu. Karon bas gabi mo. Kaya daw may mga activities man to siya. And then, next week, the entire week next week, dito naman sa Manila, for series of meetings sa Energy Congress. No? Bangod sa iyang I-4 Ordinance bla. Iloilo Provincial Ordinance for Renewable Energy. Tapos may ara pa ginasa sang iban nga ordinansa nga sumong gani ginakapi na sa iban nga probinsya, which is overwhelming. Bisan pa gani Sir Bambu si Mayor Rufi Biason bla. Si Biason is from ano gani sa man? Muntinlupa, no Muntinlupa. Sa mismo nagkadto diri sang nagligad nga tuig. Gusto niya nga hibaloon ano ining I-4 ordinance. And then hasta na nga naistoryahan man ining ordinansa that was penned by Distura and co-sponsored by Jason Gonzales sa West Philippine Sea. Foro de los Pueblos. Naligad nga daw duwa ka semana dumduman nyo na-discuss naton diri, no? Nga amo na ang West Philippine Sea Ordinance sang Iloilo Provincial Government. Foro de los Pueblos. Congratulations, Commodore Tariela. Congrats kay board member Distura, ka Gonzales. Tiyan mo ng mga may national impact bala Sir Tabsky Diaz, no? Hindi ka mahuya, Sir Tabsky, nga board member mo from the 4th District, may utok na nagagata. Ang mga senador gaapin sa China, mga traidor. Mali, Ma'am Laura. Ubos-uboson ko na lang kay end na lang ko early. Nandyan pa ang China na nagbabayad sa mga Pinoy na traidor sa sariling bayan para manira sa admin at ipakalat ang naratibo ng China na sila ang inapi at tayong mga Pilipino ang naghaharas sa China. Real talk lang po. Kudos to you and congratulations. Congratulations, kudos to you and congratulations po, Commodore Tariela. We are so grateful and proud of you sa paglaban, pagkampi sa ating soberenya, ang ni Sir Edgar Badbadon. Rick Mapa, good morning. Very complicated ang paglaban natin sa sariling territory natin dyan sa West Philippine Sea dahil may mga iilang slow learners traidor sa ating sariling lupang sinilangan, mga pro-China, pinangunahan ng mga senador.
Jongjong Caballero sa Tubungan, good morning sir. Janly Sarabia, good morning sir. Bamboo, Doremdes Nava, Pablo D. Nava IV, kay Kong Bebot, Janly Sarabia, Dodoy, Altoveros sa Blones, sa Sitio Dapdap, General Yud City Proper, Bambinga sir, Diyosa Bataklit Selo. Wala problema sa gapapara. Ang problema sa driver nga ma-pick up pa. Maning parte sa gagutok lang modernized bus. Mary Jane Fernandez Alvarado, kay Donna Silorio Sapio, Nonito Sumbong, kay inom ka na DTX mo, Ted, DTX 500, basi magtaas dugo mo. Ari, mani mo nga. Kay na pa, Tumarco, Sir Edgar, Sir Nonito, agap ako, pagbugtaw ko gina. Aisha Ahmad, Pastor Bobby Riman, kay Sir Edgar Badbadon. Sakto ikaw, Ted, dapat ang hindi pwede, hindi pagimuon. Ang iba ninyong mga message, hindi ko na makita. Kay babaw na. Nini Rosa Colodena, Mambete Solosyo, thank you. Benji Asturias, Jelonel Glories, Agkukok, Tapas Kapis. Ano kay puro pangurakot to piso nila? Anay nakaplastar ng China mo pagpulok nila? Sang ginaobra pa lang, pabayaan lang nila? Ginastuhan? Nonito Sombong. Congratulations sa Commodore Tariela. Congrats Board Member Rolly Distura and Gonzales. Maayo gid na ang ginpasar ni Board Member Distura nga itudlo ang West Philippine Sea. Congrats naman ni Pastor Bobby Iriman. So na, kudos to nong Rolly and nong Jason. 8:52 na. Ma-end lang ko early ma-early out ako ha. Early out. Sino sa ilada? Kate Nicole Sigurigan. Muni mga kwan mo da. Ang imo nga mga sidekick Sir Lawrence. Si Kate Nicole Sigurigan. Kag Eleanor Ebro. Liwat para nga may day nila. May day nyo. Kag magtumargi ka mo D3 bayo ha. Salamat kid sa mga sidekick naton diri sa tupan ni Sir Lawrence, si Ma'am Kate Nicole Sigurigan. Kag Eleanor Ebro. Duro ka pang malakpak ninyo, no? 8:53 na sa aga. Tumara ka mo D3 bayo kag may TC, ha? Sali Pampliega. Ted, as lang ko pwede makabakal DTX 500 sa Mercury. Ma'am, sa Klinika Outlet, ikaw bakal para nga mas barato. Jonel Espanyola, Mangko si Marcoleta, kay Senador Robin Padilla. Kay si Senador Robin Padilla, ang nakahibalo. Arnel Brito, Mama Rizal Casiple, Dennis Delfin, Security Guard Joel Villanueva. Si Senador Joel Villanueva, gwardyada sa may kapangalan na. Security Guard Joel Villanueva sa Medicos Medical Center. Sir, good morning. Naka-extend food supplement for men ka na, Sir Joel Villanueva. Gayom-yohom kasi Sir Dennis Delfin, no? Mamayet Sapio, kay Ma'am Raquel Gobatanga, Benji Asturias, Jelonel Glory, Tabsky Diaz, and kay Sir Steven Hiradino, kay Sir Tabsky Diaz, Donna Silorio Sapio, Arnel Brito, thank you. 8:54 na sa aga, ma-early out ako ha. Parang ang iba nga mga commercial break naton, mapabati pa ni Sir Lawrence kag ang impormasyon sa ikaayong lawas. Amazing grace, how sweet the sound. For only we who believe God can enter into His place of rest, but those who don't believe will never get in. Kita nga nagatuo, amo ang makabaton sang kapahuayan nga halin sa Dios. Pero ang wala nagatuo, hindi makabaton sini. Hebrews 4 verse 3. Ang kwarta madula sa isa lang ka pamisok, nga daw sa may pakpak kag nagalupad palayo, pareho sa agila. For riches can disappear as though they had wings of a bird. Proverbs 23 verse 5. Hulubaton 23 versikulo 5. Ang bugay sang Dios nagagahom kag nagaresulta sang kabuhi nga wala sing katapusan. God's kindness rules instead, giving us right standing with God
and resulting in eternal life through Jesus Christ our Lord. Romans 5 verse 21. This is the living word of God. Mambing Spears Day, Mami Asun Pineda, Pastor Bobby Riman, Sir Dan Calvo, Ma'am Sally Pampliega, Ma'am Rose Kabanga Limbagi sa Rose Kalanaan. Thank you ha. Ma'am Laura Sumagaysay. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. May you find that long-awaited golden day today. May your troubles all be small. This is a song of declaration, number 624 to 26 ini. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.